Nɛ. Mava kpɔ. Enyo. Wezɔ ke nye ɖe Akpe. Amidzɔ. Enyo. Nu kae? Nu kae dzɔ? Nu kae? Nu kae? Tefletsi ƒo nu na mí. Nu kae dzɔ? Nɔnye, megblɔe nɔ le ɖoƒe gbã be nyemedzi la do go vɔ legbe. Azɔ megbae do ŋukpe ɖokuinye kple nye ŋɔma ɖo tae nye memelia. Edzo. Nu ka? Le ka ɖe dzi bena edo dɔmedzoe? Mawu, nɔnye leke le agbalẽ ma tɔgbe biɔ. Ẽ, edo dɔmedzoe tsɔ wu nu sia nu. Eye wòɖem do goe le eƒe ʋua me le mɔdome afi aɖe kpo. Nyemagado go kpakple ŋutsu bubu aɖeke ke o. Ẽ, nyemagba do gbe ɖe o. Megblɔe na wò. Megblɔe na wò be megbana ɖetugbuiawo ado kple ŋutsu aɖeke ke o. Va le gbe. Vɔ nye kɔzi nye tsɔ mele Kpɔe nɛ. ɖa. Nye ɖetugbi medo taflatse, taflatse tsɔe keŋ. Va se ɖe yi ka yi nu sia la nɔ te? Ao nɔnye. Nɔnye yi ka yi nu sia la nɔ te? Ao, nu kae nye sia kpata? Nu kae nye sia, Mawu, nu kae nye sia? Nu kae nye sia le dzɔdzɔ ɖe dzinye? Yi ke na. Metsɔe be ɖe le gblɔ be yi megba le wonyinye ɖe gbe ke o. Etutu ma le be meha nɔ eye etsi kɔƒe ŋutɔ. Ɛ, nyemagbɔ nye tɔ nye kpe gblɔe. Aha. Megblɔ nya ma labe nyemekpɔe o. Nyawo. Vɔ yi mekpɔe egbea. Enya kpɔkpɔ ŋutɔ. Eye wòle class. Nya kae le dzi la gblɔ? Nye medzi la gblɔe nyi be etrɔ zu srɔ̃nye. Vɔ xoxo. Nyawo. Ɛ. O vɔa egbeviwo. Esia ya mi tsina dzi wɔna nyametsotso. Togbɔ be mese nu yi. Nu yiwo le dzidzi la wɔ gɔme. Hã. Meɖe fu o. Akpe ne Mawu be le trɔ va ɖokuiwò me. Nyemalɔ̃ aɖe mɔ nɔ be nàgblẽ ɖoɖo yi mi wɔ da ɖi tso gbe ɖe gbea dome o. Akpe ne Mawu be le trɔ ɖo ɖokuiwò me. Nɔnye edze tugbe ŋutɔ. Nyateƒee ma megblɔ ne woe. Nye evelia, meta Mawu nɔ. Nyɔnuwo ɖo ŋusẽ ale gbegbe. Le ate ka ɖe dzi be fiadzi adzɔ le fiasã me kple dziku. Vɔ enye ma gbɔ kple dzidzɔ. Nyɔnu ƒe ŋusẽ. Obidike, nɔ gama. Mekpɔkpɔ nu yi nyɔnu la na ŋutsu la wɔ o. Vɔa nu yi le veve ɖe tsɔ fia ye nye be fiavia le dzidzɔ me eye ye ɖekae le veve ɖe. Nya ŋutɔe nyi be míkpɔ ame yi míayɔna ne fiavia le dzi bi ma. Nye velia nyawoe lo, menya vi tukui ɖe ye o. Ha, leke, nya nyui ke gava. Gbase yi dzia, meke nye ɖetugbui ma yi kplɔ fiavi ke na ɖo gbɔ. Mabiɔ wò dzo. Gake ame la dze nu yi ka wòa gbɔ kpɔkpɔ le fiasa ya me. Nu ka ta ele yina ɖe dzi anɔ nu yi meka wòa dzim? Ɛ ewoe mele nya biɔm. Le kpɔtɔgba le nu ya dzia. He kpɔ ɖe ŋu. Miawoe nya, nyemetsɔ nya ɖe mia nu o. Makpɔtɔ yi dze nya nu yi wònye. Edze va ɖo gbɔnye manya nu ku ɖe ŋu ya koe. Miyi ɖe. Chioma, nu ka wɔmee nèle le gia? Aɖa, ɖe mekpɔ fiavia kpakple ɖetugbui nyakpɔ ma? Ẽ, mekpɔe. Mekpɔ wo. Wosɔ kple woa nɔnɔewo ŋutɔ. Mele tsɔtsɔ nɔ be woaɖe woa nɔewo o. Ne manye eƒe dɔtsɔvi. Ha! Nɔ te. Ke le le tame bum ku ɖe fiavia kple ɖetugbuia ŋuti eye le ɖoɖo tsɛ wɔm ku ɖe woƒe srɔ̃ɖeɖe ŋuti. Aɖe, megagblɔ nɛ be yi medzi be woaɖe woa nɔewo o. Ha! Wosɔ kple woa nɔnɔewo ŋutɔ nyemable o. Heo! Masubɔ nɛ nenye be woɖe woa nɔnɔewoa, masubɔ nɛ abe fia si. Ehem, nane mele yi nyui ɖe le gbɔ o. Eya nɔ te fia sia wɔ alo nakpɔtɔ anɔ nya yawo kpata gblɔm. Ŋlɔ be nya maya makpɔ nu. Hum. Aɖa, dzidzɔdomegblẽla le nye a. Wò ya dzo yi, dzo yi, dzo yi, megava gblẽ dzidzɔ me nam o. Edzi le dzɔ ŋutɔ ku ɖe nu sia nu. Ɛ, dzi le dzɔ ne be dzi Yi ɖe edzi. Dzo yi kɔgbedede be futɔ. Ha, megava gblẽ dzidzɔ me nam o. Yi ɖe. Lɔlɔ le lɔlɔ dɔ me fɔn la. Wo nuɖuɖua sɔgbe. Tsi te. Enyo akpe nɔ. Matsɔe va gi ya nɔ alo la ɖui le gema ɖa. Va ɖui le ge ɖa. Enyo. Aleke ame aɖe ɖe eɖu tɔa vɔ? Ao, ebe nuɖuɖu mele yi dzrom o. Eƒe ŋɔ maɖoseɖoƒe ƒe nya ya le nu gblẽ le ya mea ŋu. Hem, míɖo la kpe ɖe ŋu hafi gbada wòayi. Nu. Nu ka wònye ye mi mekpɔ wɔ? Nyemenya nu yi tae nu ya le dzɔdzɔm ɖe nye ɖetugbia dzi o. Nu ka tae tɔ ya to vo? Nyemegblɔ ble o, metsaka ŋutɔ. Nyemegbanya nu yi ma o. Nyemegbanya o. Ele be míadze agbagba adi nuɖoɖo aɖe. Enyo. Oh God, why this ugly trademark? I need it no more. Yes, I need it no more. How long should I keep hiding my face from shame? How long should I keep hiding from this disgrace? Oh my God. Oh my God. Oh my God. Please come and see me through. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Come and see me through. Ŋdi bɔkɔ tɔnye. Ŋdi nɔ ɖeke le fɔ ɖo. Mefɔ nyuie ɖe akpe leke wòzã yi Enyo, ɖo. egba nyakpɔ ŋutɔ. Akpe nɔ tɔnye. Tɔnye mesɔ gbe ne dɔ me. Dama. Mhm. Dɔkita ɖe le medze mía kpɔ. Hmm. Eh, Míawo ke ya tɔnye. Tɔnye etsi kɔ ne manɔ dɔkita gbɔ yi nuɖuɖu makpɔmakpɔ. Eya mea míakpɔe. Ka ɖe dzi Mawu le. Tɔnye medo ta flatse. Flatse tɔnye. Nye fiasi. Mekpɔtɔ le kuxi ya ŋuti bum vevie ɖe. Nyemegbanya nu yi tutu ma o. Nye fia. Nu ka tae mawɔ ɖeka kple fiamatɔ mamlɛawo? Wɔ ɖoɖo ɖeka gba kple wo eye miadze nyawo léle kple fiaha. Mekpɔe be wò nya le eme. Mekpɔe be ne mi sugbɔ wo la kpɔ nya gbɔ kaba, mawɔe abe ele yi le gblɔa. Ŋdi bɔkɔ nɔ tɔnye. Ŋdi bɔkɔ nɔ vinye. Ŋdi nɔ nye ɖekakpui. Leke le fɔ ɖo? Mefɔ nyuie ɖe. Mexɔ se be le da lɔ nyuie ɖe. Meda lɔ nyuie ɖe. Aleke? Edze abe le godom. Tɔnye nyateƒe me ame dza yi kpɔ Fiamigã. Le nye be nye me yi ve kpɔ tso aka yi me gbɔ. Eye nye me di be wòakpɔ me abe ame aɖe metsɔna ɖe le me nam o. Le nye be mele dza bia tso eƒe ɖetugbia gbɔ le madidi me be wòaɖe. Wonya le me. Le nye be Fiamigã la nɔ. Madzɔ dzi ne ŋutɔ krɔ ne be meyi gbɔ. Enyo yi. Nye ɖekakpui. Kpɔkpɔ be nàyi kple nunana ɖo. Nyateƒe mawɔe. Enyo míado go ne metrɔ gbɔa. Enyo. Nalé be na ɖokuiwò. Bye. Bye bye na do gbe nɛ. Ele kpo abe toa. Ele kpo abe toa. Ye ma. Na dzre meli oa, ele kpo abe toa. Na dzre lia, ele abe nɔa. Azɔ azu ne le kpɔe kpa kpɔ toa. Ŋutɔ le nye. Ele abe nye. Alakpae. Dzesi le nunye. Ŋutɔ le nye. Dzesi le nunye mavolo, ele abe nye. Edze be le sesẽ ne wò ɖetugbia be wòaɖe nu yi le dzɔdzɔm ɖe dzia gɔme nam. Medzi be nàƒo nu nem ku ɖe nu. Ku ɖe nu yi le wɔm matsi nam. Ale be mate nya dodokpɔ yi ƒomevi mawɔ nɛ. Nu ka ƒe gã nyamee nèle? Medo ta flatse. Meɖoe meɖoe wɔ. Dɔkita ta flatse meɖe ku. Meɖe ku megba bi dzi o. Ta flatse. Meɖe wòɖoe wɔ nu sia o ta flatse. Le kua, mete le lem o. Eye ta mi va gia. Nyawo to me nèle? Ta flatse mi ɖe kuku. Medo ta flatse. Nye fiavi. Nulilia me ƒomevi kae nye ya? Ewoe nye ame aɖe yi ye nye menɔ mɔ kpɔm na egbɔ. Onyi nye megblɔ nam be ame tsi fiadzɔ ƒe fiavia le dzava mía gbɔ. Tɔnye, edzi ŋu ne nye tsã. Megblɔ nam be yi le dzava egbea. Ele nem be mava kpɔ ale yi ye tsami gã. Yi nye srɔ̃nye nyakpɔ ƒe toa li nem ɖo. Ye le tsɔ nunana gbogbo yɔ vɛ ne ma. Ewoe zɔn. Naneke ma. Akpe kaka. Na ma yi tsɔ nane va nɔ. Enyo. Megbɔ nɔ. Tsami gã. Le nya. Nye magblɔ blo le dze gbɔgbɔ ŋutɔ. Nye menya bena le gbɔnɔ. Gblɔe nam nu yi le kpɔa. Nye mablo le nya kpɔkpɔ ŋutɔ. Wo ve meli o. Nye lɔlɔ̃tɔe ma. Aƒetɔ edzi ke. Metsɔ eƒe ʋua ɖo ɖa laboratoire le ŋkeke ve dome. Dodokpɔ kpata ƒe metsonuwo asɔ gbe. Wow, dɔkita. Akpenɔ kaka, mi da akpe gã ɖe nɔ. Akpenɔ kaka. Ŋkeke tɔgbe. Ƒe ŋdi nye mianɔ gia. Akpenɔ kaka. Mesu akpe o. Akpenɔ, akpenɔ. Mesu akpe o, Akpenɔ, mesu Mawu ne akpe o. yrɔ. Akpenɔ dɔkita. Baba ɖe. Mi menya le yi ye dzi le dzɔe ɖo o. Be mekpɔ mi mitsi ɖe dzoe mi le mia nɔewo lɔm. Menya be mianye srɔ̃tɔ nyuiwo eye mianye fia nyui kple fiasi nyui le tsɔ yi gbɔnɔ ɛɛ. Tsami gã. Akpenɔ be le ɖo kaka ɖe dzi ma ƒomevi ɖe dzinye. Ele ne be magblɔe be eta nyo ne fia du ya ŋutɔ be ɖo amea be wò abe tsami gã. Eye ne nye nye ŋutɔa ta nyuietɔ menyi be mele wo ɖo gbe abe eto nye lɔlɔ̃a. Mele wo tsɔm xoxo vɔ abe etɔ ya vi nye. Ɛɛ. Ma be kaka me le dzatsɔ wo wɔnyawo ava kplɔe dzoe. Mele dza dzidzi kura o. Nye fiavi. Ela nyɔ be nakplɔ wo nyinye ayi ɖe fiasa me. Tsɔna ŋkeke aɖewo. Ale be wòakpɔ ale yi wonɔna gbe ɖo le fiasa me. Ela wɔe be ne le va ɖia, ela nya fiasa me ƒe nuwo. Susu nyui ɖe ma. Onyinye, leke le kpɔe ɖo? Ele nyo ŋutɔ. Tonye la dzɔdzi ne ŋutɔ be mayi. Ne gblɔ manya le yi. Fiasa me ƒe nuwɔnɔ yina ɖo hafi mava ɖe srɔ̃ le ƒomea me. Kpɔ wo ɖa. Ee. Mi va ɖo. Magblɔ be mi gbɔ vɔ. Wow! Onyinye ee! Wezɔn wezɔn wezɔn. Nye megblɔ ble wònye fiavi le nya kpɔkpɔ ŋutɔ. Otsã. Lɔxɔea vi nye. Mianɔ. Ewoe zɔn. Yo Le akpe nya kpɔkpɔ. akpe nɔ mianɔ. Fia bubutɔ. Wezɔn. Onyi. Medo gbe fia bubutɔ. Ewoe zɔn. Akpe nɔ. Ewoe zɔn be nava nɔ mía gbɔ abe le yi wòdzro wò ŋutɔ. Akpe nɔ kaka. Akpe nɔ miatɔ. Oya. Ne xɔme le dza nɔ. Kuxɔ meli o. Enyo. Leke la te gblɔ be srɔ̃nye la va nɔ xɔ me ɖo. Tɔnye le le kpɔ me. Tɔnye gblɔ Gblɔ ne ɖe nɔvinye setɔwo le gbɔ ne nu yiwo wɔa menyo. Vinye, le gblɔ na nye kple tɔwò be ɖe kpoe dzi ava kpɔ tsami gã. Megblɔ na mi be le atrɔ gbɔ kple onyinyi o. Ne mɔ ɖoɖo be makplɔe va ɖe aƒe me o. Eva me koe. Le ka ɖe dzi be susu nyui ɖe nyi ma be nakplɔe va aƒeme gaya me. Ɛ nɔnye enyo. Mabe la dze le yi nuwo yina ɖo akpakpla. Míatsɔ kpɔ eƒe agbe. Wò nya yi le gblɔ ele eme. Enu sia dzɔ dzi ne ŋutɔ vinye. Le da zu ŋutsu blibo vɔ. Akpe nɔ kaka nɔnye. Le nyanu yia na ma ge ɖe dzodoƒea. Ne ma yi ɖa nuɖuɖu vivi aɖe ne míaɖu abe ƒome ɖeka. Wow, enyo ŋutɔ. Nu sia dzɔ dzi ne. Le nya mele tsɔtsɔ nem be maɖu wò nuɖuɖu vivi yi ɖagbe le le Nyawoa. Ɛɛ. Akpe nɔ kaka na ma yi ɖe xɔa me ɛ. Enɔnye. Na lé be na ɖokuiwò. Enyo nɔnye. Lɔlɔa. Leke mi se yi ɖe ɖɔkita gbɔ ɖo? He, nu sia nu yi nyui ɖe. Ɖɔkita gblɔ be dodokpɔ ƒe metsonu woado le ŋkeke eve dome. Mexɔe se be ɖɔkita ye sia. La kpɔ ŋuɖoɖo ne kuxe ya eye míaƒe susu me la dze kɔ anyi azɔ. Ɛɛ, ɖɔkita ma wɔ biabiawo ne ma be ɖe woda dɔ ma ƒe ɖe kpɔ va yi vɔ. Nu sia na kaka ɖe edzi be ela kpɔ ŋuɖoɖo ne kuxe ya. Neva me lo. Nu yi wònye ne ɖe ɖe go ne woakpɔ ŋuɖoɖo ne enumake. Elabena enu ti kɔ ne. Ɛɛ, eti kɔ ne yi tsã. Vɔ ele ne mi be míakpe ɖe eŋu. Le nye be evia kogoe wònye ne mi. Ɛɛ. Ye wòle aƒea me, fi ka ye ɖe? Ele nɔ eƒe xɔa me. Mina míado gbe ɖa.